Nos ta duna servisio tambe na MFAnan. Manera mi a menshoná, MFA Noord, Paradera, Santa Cruz, Savaneta, i nos tin hoofdbestuurskantoor San Nicolas i nos tin nos main office akinan na Camacuri. Nos ta yuda den un promedio di yanüari te ku aprel, mi wak e sifranan, un 16.000 kliente na nos kahanan pa luna gemiddeld i 4500 kliente na nos front office. Esei ke men ku loke ta duna nos di konosé e sifra aki ta ku tin hopi kontribuyente ku ta bishitá nos tur luna den nos salanan, ku ta bin hasi un pago òf ta bin buska informashon di impuesto serka nos front office medewerkers. Esei ta bisa nos dos kos, ku nos klientenan, kontribuyentenan ainda tin ku kustumbrá ku e pagonan online. Nos kier stimulá mas tantu pago online pasobra e ta algu ku ta fasilitá e kliente ora di hasi pago. Nos tin bankonan ku a kambia nan sistema, Aruba Bank, Banco di Caribe i CIBC, ku e pago online por ta un tiki mas spesifik kaminda ku nos por rekonsiliá e pagonan hopi mas lihé. Nos ta kurashá e klientenan pa hasi uso di e bill payment, no di e transfer optie. Pasobra den e transfer optie bo no tin e opshon pa pone e gegevensnan spesífiko pa por hasi e pago hopi mas efisiente i rekonsiliabel. Usa e bill payment kaminda ku bo por pone bo persoonsnummer, kiko ta e tipo di impuesto ku bo ta pagando, ta pone e suma, ta pone betalingskenmerk pa asina ei nos por rekonsiliá e pago hopi mas lihé. Ora ta trata entregamentu di aangifte, esei ta un proyekto ku ta hopi serka di mi kurason i ta un proyekto ku ta bai ta un impakto hopi grandi pa nos kontribuyentenan. Ku pa fin di aña nos tin den nos planning, nos ta bezig kaba fin mart ku e sistema outomatisá pa por entregá aangiftenan, loonbelasting, BBO, dus tur e aangiftenan ku ta wòrdu entregá awoki mensualmente, ku pa ora ku aña bòlter nos klientenan tin e posibilidat pa hasi aangiftenan aki online. Anto si un kliente por paga online i hasi aangifte online, uiteindelijk nos a duna un servisio un tiki mas elevá pasobra nos no kier pa un kliente bin 16.000 kliente pa luna den un promedio pa bin bishitá Belastingdienst pa hasi un pago òf pa entregá aangifte. Esaki mester por ta hopi mas fásil. Awendia ku nos ta biba den un mundo di teknologia kaminda ku teknologia ta support prosesonan asina, nos lo mester por hasi uso di esei. Ora ta trata restitutiesnan tambe, restitutiesnan ta bai outomatis via banko, pero ta importante pa menshoná ku nos ta mira hopi restitutiesnan ta bin bèk ora e kliente ta bisa pero mi no a haña pago. Nos ta mira klientenan ku ta kambia di banko, bankrekeningnan ku no ta wòrdu kambiá serka nos, kaminda ku e plaka ta bounce bèk, e ta bin bèk riba nos rekening, òf klientenan ku nan no tin at all nan kuenta di banko registrá serka nos, kaminda ku e pago no por wòrdu hasí dor di Banko Sentral. Dus nos ta hasi un apelashon tambe na nos klientenan, make sure ku bo informashon den nos sistema ta korekto, pasobra mas i mas nos ta digitalisá nos prosesonan, mas i mas nos ta nos ta duna un servisio tambe na e klientenan pa por entregá nan kosnan digital, nos ta bai dependé di e data ku ta den nos sistema. Anto e data mester ta korekto pa asina e kosnan kana manera mester ta. Nos ta bai kambia muy pronto nos website. E ta planeá pa 1 juli nos website nobo nos ta bai launch esaki. Nos ta bezig ku un app pa nos departamento kaminda ku e kliente lo bai haña sierto informashonnan via e app. Mi no ke divulgá hopi kos di e app mirando ku muy pronto den e siman ku ta bin òf siman ku ta bin nos lo bai anunsiá esaki. Pero esei ta un promé paso den e den e direkshon di digitalisashon. Nos ta sigui ku e website. Despues di e website nos tin tambe formularionan ku ta bai wòrdu digitalisá. Nos ta bezig kaba ku e notarisnan pa e aanvraag leggerwaarde, mirando ku nan tambe tawata tin krítika ariba e proseso, ku e proseso ta tarda, e ta e ta un proseso ku ta bai via papel. Si tin informashon ku falta, einan ta bai keda bin un back and forth. Nos a purba di digitalisá e formulario kaminda from the get go e informashon ta drenta korekto den nos sistema ku nos por handle af e petishonnan tambe di notarisnan den un término un tiki mas kòrtiku. Nos ta bai drecha nos ticket systeem di Qflow ku lo ta konektá ariba nos website ku bo por wak kon largu e waiting time ta. Serka nos na hoofdkantoor i eventueel tambe na un MFA, kaminda ku e kliente via su app òf via nos website por disidí si ta bin serka nos òf e ta hasi su pago online, pues por mira kon largu e orario di espera ta. Dus ta digitalisering ku ta sosodé across the board. Nos ta kuminsá chikitu i poko poko pone e fundeshi stabil pa despues nos por sigui ku otro tipo di middelen, manera ku ta inkomstenbelasting i winstbelasting. Teniendo kuenta tambe ku kontribuyentenan ku por ta no tin internet òf no tin un telefòn òf no tin un computer, teniendo kuenta ku penshonadonan ku hopi biaha nan lo kier bin bishitá nos pa hasi un pago, pa nan un uitje, nan ta bebe un koffie serka nos, nan ta kombersá ku hendenan ku nan ta topa. Si nos yega na e situashon kaminda ku nos no ta bai aseptá cash mas pasobra ku tur kos lo mester ta digital, nos lo tene kuenta ku esaki tambe, ku nos lo keda tòg un loket òf dos loket available pa esnan ku no ta hasi pago online òf esnan ku no por entregá nan aangifte online. Pero mayoria di nos klientenan, kontribuyentenan, nos ke stimulá pa kuminsá adoptá e sistema ku ta bai bin, pasobra un sistema ku lo fasilitá e kliente pa su aangifte. Nos ta hasi nos best, nos tin hendenan kapasitá, nos tin hendenan ku konosé materia i ku implementá un sistema asina aki kaba den otro paisnan i ta eksitoso den implementashon, ku ta trahando konhuntamente ku nos ekspertonan pa make sure ku ora nos sali ku esaki lo ta bon. Keda pendiente, pa nos lo kier tambe invitá kontribuyentenan pa bin test nos sistema, mirando ku ta algu ku nan lo mester bai usa, dus no ta un kos ku nos ta bai imponé ariba ningun hende, pero nos lo kier tende nan feedback tambe promé ku nos bai live pa mira si ta algu ku ta traha, un kos ku ta gebruikersvriendelijk i ku nan ta kontentu kuné, mirando ku uiteindelijk ta algu, un servisio èkstra ku nos ta bai brinda na nos kontribuyentenan.